Simon, vi er klar. Op igen!
하나님. Fangen wir mal, Simon. Yeah, Nu skal du snart til at score nogle mål, Ejo. Kommer Max til der? Hey! Godt kæmpet, Max! Simon, op og stå! Simon! Godt! Ja, udsæt, Marius! Kom, Vivi! Godt kæmpet, Simon! Kom med hjem, William!
Pause der William. Ja, Pause, Pause. Warte. Komm, aber Jelbe. Ab again, Simon. Komm noch. Komm, Christoph, bleibe! Herr William! Schade, ein William! Oh, du Klör! Komm in der Jan voran! Komm her! Oh, we're still living on trimming.